Atong matgrikming police team-ni football semi final kal·ako nina re·bako manderang bang·jok. Matchotjok da·ode re·gnok. Re·gnok. Na·songni sakba ma konba. Oe, oe. Chinga Atong matgrikni player-rang. Chinga amaha. Da, de. Congratulations. Final-o name kal·bo. De. Final dongjok, Atong matgrik. Mande bang·jok da·alba. Police team-ba siangjok, MLA-ni team-ba siangjok. Da·o semi final kal·nagipa knal dongkuenga Green FC-ming Western United, Kerapara. Iang dongkuengjok manderang. Ia field. Hei, chi Atong matgrikni man of the match number 7 man·jokna. Ia chi final dongjok bisongde. Knalba apsan dake, apsan somoian kal·taigena, attamni 3 bajioni. Re·babo sepangjolo donggiparang. Gari jam. Rama. Main road-ona sokbajok. Ia chide, koni angkalengjok main road mikan gari daketa da·sile. Hai, uachik donbaijok ande. Bil. Hai, ia Rangkru Memorial Girls Higher Secondary School. Longjok ia gimkan. Dobol kaljok kaljokode, daket kamaia. Main road mikan. Bak maroban dakpile, robol nina gisik nanggipa manderang bang·asa.